Dobrý den, u dnešní vizitky vás vítá Ondřej Cihlář a naším dnešním hostem je dokumentaristka a režisérka Zuzana Piusi. Dobrý den. Dobrý den. Zuzana Piusi se narodila počátkem 70. let v Bratislavě, kde také, podobně jako její dvojče, hudebnice Lucia Piusi, vystudovala Vysokou školu muzických umění, a to obor režie. Od 90. let je úzce spojená i s divadelní scénou. Pro bratislavské divadlo Stoka vyráběla kostýmy a scénografii. V roce 2000 spolu založila se zakladatelem a režisérem Bluboburgerem Sdružení pro současnou operu divadlo Skrat. Rok předtím vytvořila s Burgerem také s Ingrid Hrubaničovou představení Módna prehliadka a právě spisovatelka, jazykovědkyně a herečka Ingrid Hrubaničová si zahrála hlavní roli v hraném debutu Zuzany Piusi ze Šílet, což je film, o kterém se budeme za chvilku detailněji bavit. Zuzana Piusi je ovšem ve filmovém světě známa především jako dokumentaristka mapující zejména politicko-společenskou situaci na Slovensku. Za film Nemoc třetí moci z roku 2011 o stavu slovenského soudnictví hrozily až 2 roky vězení a vysoká pokuta. Jako spoluautorka se podílela i na snímcích Selský rozum o hospodaření Andreje Babiše v roce 2017 či Obléhání města o situaci okolo slovenské Kremnice. Ten byl z roku 2019 a na celovečerní dokument Ukradený stát o 2 roky později o demokracii v postsocialistickém bloku navázala snímkem Očista o tom, co se dělo po smrti novináře Jána Kuciaka. Před 11 lety pak Zuzana Piusi natočila také dokument s názvem Od Fica do Fica, který popisuje dění na politické scéně v souvislosti s velkou korupční aférou Gorila. Její součástí byl právě i bývalý slovenský premiér a šéf strany Smer Robert Fico. Tento film je dobré vypíchnutí i proto, protože v současné době na Slovensku Robertu Ficovi, muži, který v době své největší politické slávy prokazatelně spolupracoval s mafií a dnes je otevřeně proruský, opět stoupají preference a reálně může vyhrát parlamentní volby plánované na podzim letošního roku. No, pojďme začít tímto tématem, protože vy se právě společensko-politickou situací na Slovensku ve svých dokumentech věnujete zejména. Tak s jakými obavami tuto situaci sledujete? Tak je to od Fica do Fica, stále je to od Fica do Fica. A já nevím, no tak tí ľudia reagujú na to, čo tá vláda urobila a sú sklamaní. Keby ich tá vláda nesklamala, tak Fico je už politická mŕtvola. No. Rozumím. A jak byste vlastne mohla českým posluchačům trochu přiblížit vlastně tu genezi opětovného vzestupu Roberta Fica. Vy už jste poukázala na to zklamání z té současné vlády. Slovensko ale má demokratickou prezidentku, kterou jsme vaší zemi dlouho záviděli. Mělo možnost mít také demokratickou vládu, která tedy je teď v současné době ve svém mandátu. Ale ta tu situaci úplně nezvládla právě v čele s Igorem Matovičem, který byl, řekněme, v čele toho hnutí proti Ficovi. Tak kromě toho zklamání té vlády, jsou tam ještě nějaké tendence, které máte pocit, že jsou na Slovensku třeba trochu jinačí a rozdílné než u nás? No, ten Igor Matovič nejlepší uchopil tu tému korupce. Vlastně stala se smrt novinára, pád vlády, Ficovej vlády a keď som vlastne som vtedy robila film Očista o tom, ako vlastne aj ten, že viete, tom, presne ak ste hovorili, že v tom roku 2010, 2011 som robila film Nemoc tretej moci. A ten bol o tom, ako v justícii obsadil justícium Harabín a jak šikanuje sudcov. Za ten film som bola trestne stíhaná a mala som veľa problémov. A potom som po 10 rokoch stretla sudkyňu Katku Javorčíkovú, ktorá mi povedala, že chce z tej justície odísť. A ja som sa pýtala, prečo. A veď Harabín už nie je v justícii a stále to nie je dobré. Stále vlastne je to horšie. Harabína si vydržala ťažkú šikanu a teraz zrazu ako máš pocit, že odchádzaš z justície a nechceš byť sudca. A ona povedala, je to na ďalší film. A jak som začala ten film robiť, tak
vlastně pád vlády, smrt novinára. Začalo sa ukazovať, v čom žijeme, ako mafiánskom prostredí žijeme. A Matovič najlepšie uchopil tú tému korupcie. Proste, a ostatní tie strany ani moc nie, ako keby ich to netrápil. Neviem, ja keď som pozerala, že no a vyhral tie voľby. Hmm. Zostavil vládu a neurobil nič. A myslím si, že skôr by som povedala, že tým, že do čela dal neschopných ľudí, skôr sa dá povedať, že tá vláda sa nejako rozložila. Mm. Vlastne tá štátna správa sa rozložila. Lebo tí ľudia normálne žijete, proste nefunguje právny štát, nedovoláte sa spravodlivosti, polícia je rozložená, je rozložené školstvo, je rozložená ako zdravotníctvo, je v katastrofálnom stave. A títo ľudia to žijú a potom si povedia, mne je jedno, že tuto si môžem povedať, že keď je mafia, ale tá mafia to dá do poriadku. Mm. A jak môj kamarát povedal, na Slovensku funguje iba mafia. A teraz, áno, vyhráva Fico. No, ale... Viete, že ako sa na to pozrieť? Přece jenom asi voliči, kteří v šokovaní také třeba právě po zmíněné vraždě novináře Jana Kuciaka a jeho snoubenky, tak to jsou přece ti, kteří jsou možná z vlády zklamaní, ale pravděpodobně nepřecházejí jako k Ficovi, že jo? To je přece jenom... To jsem nechcela povedať. Vlastně, přesně tak, tak vlastně, no, kde, co se tam děje? Znamená to, že tito lidé nechtějí jít k volbám a tím pádem vlastně se stává důležitá ta voličská základna tady Roberta Fica, která tam pravděpodobně byla tak nějak trochu pořád? Já si myslím, že Robert Fico zvyšuje svoje preferencie. Že keď se pozrete na ty predchádzajúce preferencie, že väčšinu mal Hlas, tá strana Pellegriniho, ale zrazu ten Fico zrazu prevalcoval všetkých. A ja si myslím, že zase, ja ho sledujem a vidím, že on je silná opozícia a vie chytať témy, ktoré ľudí trápia. Ja si napríklad myslím, že keby on bol vo vláde a je COVID, tak nie je proti očkovaniu. Ale my sme v Európskej únii a keď si pozrete, ako on vládol, tak on sa nepostavil proti eurograntom. On bol normálne európsky líder ako sociálna demokracia. Ja sa pamätám aj na to, jak som pred 10 rokmi tuto v Prahe mala takú besedu a hral sa film Od Fica do Fica a boli na ňom akože sociálni demokrati a ja som tak... Čeští. Áno, čeští, tak. A oni ma úplne kritizovali, akože prečo ja ako vrtám do Fica, veď to je normálne lavicový politik. Takže... Aby sme toto videli, že ináč sa politik správa, keď vládne, a ináč sa politik správa, keď je v opozícii. Takže i to si myslíte, že je dôvodem, proč tedy on teďka zvedá tú proruskou kartu? Áno, ja si myslím. A uvidíme, ako to bude, lebo veď zase... No. Celé Slovensko bylo překvapeno průzkumy, které vyšly na podzim, kde vlastně se ukázala vlastně velká vstřícnost vůči tedy ruské agresi. Čím si to vysvětlujete? Asi to chudobou a nevzdělaností. Jedině takto. A vlastně tím, že to vidíme i v Čechách, že ľudia, kteří mají málo, tak veď jsou teraz velké demonstrace, byly hej, před 2 dny. A ako keby majú presne v sebe ten strach, že oni nám zoberú to málo, čo máme.
Ve vašich autorských filmech, ke kterým můžeme se pomalu přesouvat, se věnujete mapování situace na Slovensku, což je zřejmé z toho, co jsme si spolu říkali. Chodíte s kamerou opravdu do té největší možné blízkosti, nenecháte se odradit, kladete stále dokola nepříjemné otázky respondentům, než z nich nevytáhnete nějakou odpověď. Je to dovednost, kterou jste se během let musela naučit, nebo to máte tak nějak vrozeno, nebo dokonce vštípeno od rodičů? Já nevím, já si myslím, že v tom nejsem úplně dobrá, že by som mohla být aj lepší a že nemyslím si, že jsem taká, já jsem iba zvedavá, ale že by som byla nějaká taká, že podle mě, keď na člověka moc tlačíte, tak nikdy z něho nič nedostanete, že ty filmy sa robí hrozně pomaly sa skladajú, že není to ako tá novinárčina, že zoberem si pravú stranu, ľavú stranu a urobím z toho kauzu. Že sa to robí dlhšie a vlastne na tých filmoch dlho pracujem a potom závisí aj od toho, že ako to strihám a keď sa to javí, že ja som nejaká drsňačka, ktorá ide a teraz dáva tie otázky, ak to robia tí novinári, tak to vôbec není pravda. Dobrá. Není to podle mě pravda. Ovšem, co je pravda, tak v dnešním díle, pro dnešní díl vizitky a její vydání jste vybrala písně, které zazní, dostáváme se k první z nich, a sice Terrible Twos, ano, pardon, je kapela, která zahraje skladbu Prežijem, jejíž autorkou je Lucia Piusi, vaše sestra, co jsme už zmiňovali. Tak ještě k té písni něco řekněte. Mám ráda tu pesničku, tak jsem mu vybrala, ako všetky, jak ste mi napísali, že daj nejaké pesničky, tak ja som na tom tajdli a neviem, človek nevie, prečo sa mu niečo páči a čo rád počúva. Nevie to tak, lebo tá hudba je ako umenie, že vás niečo nadchne a čo tam o tom hovoriť. Treba si to pustiť a je to dobré. A my se vracíme k živému rozhovoru s naším dnešním hostem, dokumentaristkou a filmařkou Zuzanou Piusi. Vy o politické a justiční situaci na Slovensku točíte dlouhodobě, ostatně před písničkou jsme se o tom také bavili. V posledních letech to byly tedy zmíněné dokumenty Ukradený štát anebo Dva roky stará očista. V souvislosti s očistou bych rád připomněl zcela nový dokument Kuciak vražda novináře od amerického dokumentaristy Meta Sarknekyho, jestli to dobře čtu, který i s pomocí české investigativní novinářky Pavly Holcové sumarizuje, co se vlastně stalo po vraždě Jana Kuciaka, kterou si s velkou pravděpodobností objednal podnikatel Marian Kočner, jak se proměnila práce soudů, chování politiků i společnosti. Viděla jste ten film? Já jsem ho ještě nestihla vidět, iba jsem pozerala archivy a viděla jsem, že dvě minuty z mojho filmu je v ich filme, tak to jsme napísali tej producentke, že prečo nás necitovali. Keď ty archivy jsou tam, tak to ma mrzelo. Ale tak to je, řekněme, taková technická, jako jenom technické pochybení. Tak to nevím, či jsou technické pochybení, keď použijete archiv, který nie je váš, tak ho musíte citovat a musíte to vysporiadať, to ma mrzelo, ale tak oni tak... Teraz nemôžem žiadať, aby napísali, že archív z ukradnutého štátu, lebo by som im mohla proste zničiť nejaké kópie a to človek neurobí, nie je zlý. Ani, tak ma to iba mrzí, no. To je všetko, čo môžem povedať, že... Každopádně ve filmu je zachyceno mnoho z toho, co se na Slovensku od vraždy dělo. Ke konci zde zdá, že to bude alespoň částečná snaha o opravdové vyšetření celého zločinu. Stalo se od smrti Jana Kuciaka a jeho snoubenky na Slovensku na společenské nebo politické úrovni podle vás něco jako pozitivního? Na začátku možná ano, ten vzmach společnosti byl velký, ale teďka v tom dlouhodobém horizontu, kdy už vidíme, že ta vlna zase padá, a padá možná mnohem hlouběji, než by člověk jako předpokládal. Já jsem se této téme spravodlivosti vlastně věnovala v očistě. A ten film hovorí o tom, že čo urobil ten Kočnerov mobil, kde bylo jasně ukázané, ako se kupuje na Slovensku spravodlivost. A čo se stalo?
stalo sa to, že sa urobili nejaký, že sa zobrali kajúcnici, na základe tých kajúcnikov sa urobili obvinenia, tí ľudia, ktorí majú najväčšie maslo na hlave, ktorí najviac zarobili na takýchto kupovaní spravodlivosti, tak tí ani neboli potrestaní. Neviem, no ja nie som moc spokojná. Ja keď sa bavím napríklad s vyšetrovateľmi, tak mi hovoria, že sa veľmi zle vyšetruje, že všetko sa postaví na tých kajúcnikoch a nie sú ďalšie dôkazy. A keď vieme, aké sú judikatúry akože Európskeho súdu, tak Európsky súd toto zhodí zo stola. Takže vlastne je to také sklamanie, no, že... Věříte vůbec ve zdárné došetření té vraždy? Neverím. Vaším partnerem a častým spolupracovníkem je také český dokumentarista Vít Janeček, tak by mě zajímalo vlastně i v souvislosti samozřejmě se spolužitím, řekněme osobním, kolik času trávíte, jak rozkládáte ten čas tady právě mezi Prahu a Slovensko? Teraz už robíme nejaké, ako viac filmov robím v Čechách. Aj presne tie justičné kauzy. Ja si myslím, že najdôležitejšia je spravodlivosť. A vždy sa na mňa niečo tak nalepí. Taká je, že... A stalo sa mi to aj tu v Čechách, takže spracovávam tie veci. Teraz tu v Čechách chodím aj do Ostravy, chodím po celé Českej republike, po súdoch a nechcem to vlastne prezrazať nič konkrétne, lebo to není dobré. A... Přesto aspoň si poďme říct, jaké to má téma vlastne tady teďka spojující, tady to, co naznačujete, ta současná. Justičné omily, no. Justiční omily. Justičné omily, nespravodlivosť a... Určite. Jak se k tomu dostáváte? Je to tak, že se vám třeba i lidi sami ozývají? Veľa, nebo? Ako veľa sa mi ľudia ozývajú. Musím povedať, že je toho veľa, ale... Som aj spolku Šalamón, že môj taký ako medzi blízkymi ľuďmi, ktorých mám, je John Bock. A ten spolok Šalamón dlho bojuje proti nepravostiam a takže nejak, že tí ľudia sa navzájom vždy hľadajú a tak sa mi to stalo, no, že som v spolku Šalamón. Hrdá členka. Hrdá členka, dobře. Ano. Zdravíme tedy v tom případě také Johna Bocka, zásadní postavu tohoto spolku. Nicméně, co je aktuální teď, tak to je váš hraný film Ze šílet. Je to první hraný film, tedy debut, který ovšem při pozorném sledování nezapře dokumentární kameru a způsoby, na které jste zvyklá. Pojďme si o něm něco říci, které právě také možná proto, protože je to film, který vychází také, řekněme, ze skutečné příhody, nebo příhody, ze situace, kterou žila hlavní protagonistka toho filmu několik let. A hrozilo tam tedy, že podobně jako její sousedka, která ji šikanovala vlastně v nově zakoupeném bytě, takže zešílí. Tak to by mě zajímalo právě, jakým způsobem jste vlastně nakonec dospěli k tomu, že je potřeba natočit ten film a vlastně jestli také ukazujete, jestli je možné se vlastně bránit proti takové šikaně sousedské. Pojďme si říct tak nějak, jakým způsobem vlastně jste k tomu námětu přišli. Jasno, môžem vám povedať, že no Inge žila túto katastrofu so šialenou susedkou a ja som bola pri tom. No a som si hovorila, no tak to je tak absurdné, jak chodíš po úradoch, jak sa snažíš proste, že tak si to zapisuj si to. A Inge je autorská herečka. Takže jasne, ano, tak je že... predstaviteľka no, hlavní role. Áno, ale že vlastne vždy sme pracovali autorsky a vždy sme vychádzali, myslím teraz v divadle, vychádzali sme vždy zo skutočnosti a ja si myslím, že ja sa budem stále pozerať na film, že je mi jedno, či je hraný alebo dokumentárny, ale či je pravdivý a či mu verím. A tento príbeh je pravdivý a keď som vyšla z kinosály, tak mi ľudia vždy začali hovoriť tie ich vlastné príbehy a jak vlastne štát je slabý v tom, aby niečo také riešil.
Že vlastne ukazujem aj to, že vlastne ten človek, ktorý je šikanovaný od nejakej susedky, takých ľudí je tu veľa v Čechách aj na Slovensku, lebo všetci máme nejaké susedské vzťahy, málo komu sa podarí nemať susedov. A že ako sa proti tomu dá brániť a že vlastne čo, že keď vás zavoláte políciu, keď už je zle a zbierajú sa nejaké bodíky, že ale vlastne je to celé šialené to riešiť. No a Inge sa do toho dostala, do toho boli tie vzťahy, potom ona napísala scenár, tak sme si povedali, že to natočíme, nejako, do toho prišiel COVID a umocnili sa tie veci, lebo keď je COVID, tak ešte tie susedské vzťahy sa viac vypichnú, lebo ste doma. No. Nemôžete nikam újť, lebo aspoň idete do jazykovedného ústavu, ako ona chodila. A zase máte dceru doma, ktorej musíte variť. Tak sme to proste natáčali tak, ako to bolo počas toho covidu. Více si o tom řekneme po druhé písni, kterou ste vybrala. To bude kapela Vilko, skladba Crew Country. Tak i k té písni prozradíte trochu více. To si strašne rada púšťam, lebo si hovorím, že ja v akej krutej krajine ja žijem. Kterou máte na mysli? Česko nebo Slovensko? Česko-Slovensko. Jedno lepšie jak druhé. Dobře. No a my se vracíme k živému rozhovoru s naším dnešním hostem, Zuzou Piusy. Tak, teď už je to správně. Bože, dobrý. Z dvojčaty je to vždycky složité. Nicméně zajímá mě vlastně, trošku jsme se tady o tom bavili před chvílí, nakolik to vaše těsné sepětí, byť dvojvaječný dvojčat, stále probíhá. No, jsme úplně jako, jsme velmi previazané. Dobře. No, ale co to znamená třeba v rámci vzájemné tvorby? Jestli si děláte, řekněme, nějakou takovou reflexi, kritiku, jestli se někdy naštvete, že třeba vaše sestra nerozumí tomu, co chcete a je k tomu kritičtější? Takže sestra je pro mě úplný barometr, že něco robím, něco stříhám a vždy jej pošlem nejaký hrubý zostrih a ona mi povie, tomu to nerozumiem, Zuza, to je úplne to, tomu rozumieš iba ty a toto je nuda a tento toto daj preč a normálne mi vždycky dá nejakú, to vlastne vy potrebujete nejakú nezaťaženú, ako viac tých ľudí potrebujete, ktorí vám niečo skritizujú, keď niečo robíte a je to dobre. A vždy som rada, keď sa mi niekto venuje a povie mi nejakú kritiku, veď to, keď niečo robím, tak potrebujem normálne. A umíte i vy takhle radikálne zasáhnout do písničky? Ja si myslím, že ona mi púšťa, ona je lepšia, ak ja, ona to robí lepšie, takže ja som vždy taká viac som nadšená z toho, čo mi teraz robia nejaké novú platňu, alebo CDčko, no CDčka už nie sú, jak sa to teraz povie? No, Dáme desku, hej, lebo keď povie CDčko, ono už je CDčko, pak jedno, na čem to vyjde. Už je to jedno, už to máte proste v počítači, že? Přesne tak, tak ale deska to je. Hej, áno, tak mi to pošle a napríklad teraz niečo mixuje a chce vedieť, či to není moc premixované, či tam není moc nejakého, že či to není moc, že tam tí dramaturgiovia, či do toho nedali veľa tých nástrojov a či to, čo myslela pôvodne, je, či není lepšie a tak v tom si to 4-krát vypočujem a snažím sa jej tak poradiť, pomôcť, akože jak to presne človek má, že potrebuje niekoho, kto mu tak nějak něco skritizuje a poradí. Dobrá, pojďme ještě zpátky k filmu Zešílet, tedy k vašemu hranému debutu. Proč jste se rozhodla nakonec, nebo rozhodli ve více lidech, to je ostatně také součást té otázky, pro hraný film? Jestli jste uvažovala také natočit to vlastně jako dokument? No to by se nedalo, lebo vy byste vlastně té konkrétnej susedě, která je chora, nejako mohli aj ublížiť. Akože to je, to sú veľmi citlivé veci, točiť chorých ľudí a vy chcete ukázať vlastne ten
niektoré veci sa nedajú robiť proste dokumentárne. A vlastne v tom je to pravdivé, že Inge hrá sama seba a tak ja myslím, že to v tom ten film vyšiel, že tej herečke veríte. No, celá ta sestava je pozoruhodná. Zmínili jste právě spolupracovnici a kamarádku Ingrid Hrubaničovou, která tedy prožila celý ten příběh na vlastní kůži, pro které to byla dokonce první velká filmová role. Dále se ve filmu objevuje také nejlepší kamarád Nadi Vladimír Zboroň, což je váš kolega ze Skratu. Hudbu k filmu dělala vaše sestra Lucia, producentem je váš partner Vít Janeček, kostýmy dělala vaše dcera, absolventka Umprum Taťána. Tak jak je vlastně důležitá pro vás spolupráce s takhle blízkými lidmi? A není to někdy spíše obtížné, že máte vlastně kolem sebe lidi, kteří jsou sice osobně blízcí, ale někdy to třeba může pracovně trošku zaskřípat? Keby to pracovně zaskřípalo, tak to budem řešit, ale vlastně moja dcera študuje teda modné návrhárstvo na Umprum a mne sa páči, ak rozmýšľa o tých kostýmoch. A vlastne aj to je to, že vy ste počas covidu nemohli sa moc stretávať s cudzými ľuďmi. Ľudia boli strašne, keď si spomeniete na ten čas, ľudia boli strašne vystrašení. A ako to teraz začnete riešiť? A my sme sa dosť chránili, že sme, vlastne keď sme to točili, tak sme si povedali, že nebudeme môcť do ďalších bublín prenikať. Nebolo vtedy ešte to očkovanie. Očkovali sa iba politici. My sme potom s Vítom mali aj ťažký covid. Teda Vít mal ťažký covid. Ja som bola jak malé dieťa. Som to prekonala úplne ako ľahko. Ale my sme to točili počas toho najhoršieho covidu. Keď vlastne... Takže aj toto bolo to, že jak že to šlo točit na Slovensku? Vlastně, ťažko. Se zakázanými přejezdy z okresu do okresu? To ještě my jsme mali výnimku. Vlastně naštěstí jsme mali výnimku. Že aj to vlastně ten štát nefunguje v tom, že keď jste se pozreli, koľko bylo výnimiek, tak vlastně... takže my jsme mali těž výnimku. No, váš manžel, zmíněný dokumentarista, producent Vít Janeček, říkal, že film Ze šílec směřuje primárně do letních kin. Proč myslíte, že se to tam hodí takhle víc? Já vůbec nevím. Proč to na to přišel? On má takovou svoju... to já vůbec... Já nejsem nějaký ten... Asi to tak vidí, tak to vyskúšajú. A vy to tak nevidíte? Ale ne, ja nad tým tak nerozmýšľam. Ja si myslím, že človek urobí film a ja mám proste už ďalší film v hlave a vôbec sa nezaťažujem tým, že a teraz kde ho budem vysielať a koľko ľudí na ňo príde. A ja myslím, že je to taký subtilný príbeh a nebombastický a pár ľudí si ho nájde a pár ľudí poteší, ale nemyslím si, že to je nějaký kasovní trhák. No, tomu rozumím, nicméně nějakou ambici ve smyslu třeba ukázání třeba nějakého návodu, jak se s takovou situací sousedskou vypořádat, nebo dokonce případně mít nějaký výsledek v tom, že by se třeba něco mohlo změnit tady právě tímhletím ukázáním. Máte pocit, že ten film může způsobit? Já si myslím, že áno, že môže vytvoriť každý film, ktorý ukazuje nejakú kritiku v spoločnosti, tak môže niečo zmeniť, ak sa obuje do toho viac ľudí, ak sa mi to stalo pri filme Nemoc tretej moci, že filmy dokážu zmeniť, len to... Ja neviem, nakoľko je tuto v tejto spoločnosti nejaký záujem o to. To neviem. Že ja si myslím, že ľudia sa chcú teraz viac zabávať. A že keby som mala rozmýšľať, že nad tým, že čo urobiť, aby na to ľudia chodili, tak urobím komédiu. A máte to v plánu niekedy udelať? Ale ja si myslím, že aj tento film romantickou je komédia. Romantickou komédiu? Romantickú ne, ale ja myslím, že v každom filme každý film musí byť vtipný, lebo tam je to, že vy sa pozeráte na niečo, čo je tragické, ale vy o tom musíte
hovoriť s ľahkosťou. A tam potom prebieha to, že vy sa pozeráte na tú Naďu a ja vlastne vidím, že ľudia sa smejú, keď sa na to pozerajú. A tak vtedy je to dobré. Ja napríklad neznášam pátos, tak... No, ja myslím, že sa ľudia smejú a že... A není to taký ten... No, není to žiadna... Tam tí ľudia v zahraničí povedali, že to je tragikomédia. A to je už také sprofanované slovo, že tragikomédia, že? Vlastne ako ten žáner. A potom niekto povedal, nejaký slovenský kritik, že to je... feministický horor. To sa mi strašne páčilo. A ja si myslím, že ja vlastne nemám rada to zobrazovanie. Teraz, jak sa točia filmy, najmä festivalové, že zobrazujú chlapov ako despotov a má to ten silný feministický náboj. Ja si myslím, že tá Naďa, áno, je samoživiteľka, má to ťažké, žena samoživiteľka. Už len keď jej príde niekto opraviť batériu, tak to ja viem za seba, že keď nemám pri sebe chlapa a zavolám si robotníkov, tak ma tak ošklbú, tak mi to zle spravia proste. Ale aj tá Naďa je človek, ktorá využíva toho Vlada a vyukáže mi, podľa mňa filmy majú aj knihy ukazovať, nejak sa máme približovať k tej pravde a nie k tej tézovitosti. Mm. Že pozrite sa, tuto tí chlapi, aké sú... Ja si to nemyslím. No, ja mám chlapov rada a není ako takisto aj ako poznám týraných mužov, tak poznám aj týrané ženy. A... Kdo týra týrané muže na Slovensku? No ženy, despotické ženy. A má, ja si myslím, že veľa čo poznám kamarátov, ktorí vyrastali na slovenských malých mestečkách a dedinkách, tak majú strašne despotické matky. Hmm. Máte pocit, že je to spíše taková ta pasivní agrese, nebo dokonce opravdu skutečně veřejná? Ja si myslím, že pasivná agrese je niekedy horšia ako tá druhá, že nevidím v tom rozdiel. Hmm. Že... No, přitom nedávno... Jeden chlap tak aj ohluchl, že toľko mal takú despotickú ženu, že normálne to telo začalo tak pracovať, že ohluchol. Aby neslyšel. Áno, normálne krásny príbeh. No, nicméně minulý týden byly Velikonoce, což je pro spoustu zase naopak mužů a chlapců příležitost vlastně pod rouškou tradice se vypravit, teda zmidlit ženy a dívky. Mm-hmm. Tak to taky asi je věc, která častokrát na různých vesnicích, menších městech a tak dál může být zneužita. Jak vnímáte vy vlastně tady tenhle ten kontrast, že teda se muži a ženy takhle masí navzájem? Mm-hmm. Tak ja si myslím, že to takéto preháňanie. Ja som raz zažila taký... ja vám poviem, že my vždy so sestrou sme sa strašne tešili na šibačku, keď sme akože boli malé a nikto nás nikdy neprišiel vyšibať. Aha. A to sa nám stalo, že nikto nikdy neprišiel, lebo chlapci museli chodiť so svojimi otcami proste tam šíbať a my sme vždy tak čakali, že nás niekto príde vyšíbať a potom sme sami... Boli smutné. A boli smutné a tak sme potom otvárali tie čokoládové vajíčka a vždy sme to potom same zjedli. Ale strašne sme čakali na tom balkóne, že nás niekto príde vyšíbať. Tak toto bolo... Toto je, a potom raz sme boli ako na rodinnej dovolenke. Ja neviem, kde to bolo, na nejakom strednom Slovensku. A tiež sme sa tešili, že nás prídu vyšíbať a zrazu viem, že na nás kašľali tí chlapi, ale vrhli sa na moju mamu a chceli ju hodiť do studne. Aha. To si pamätám, že a ona sa bránila. Tak to už je trochu za hranicí šibačky, na ktorou sa tešíte. Takže mám aj túto skúsenosť, že máme tam si ožratých chlapov, ktorí chceli moju mamu, akože prišla panička z Bratislavy, tak ju držali za nohy, ale ona sa ubránila. Ona robila 5 bojov za mladí, tak ona... No, tak to měla zrovna štěstí, ale kdyby teda nebyla sportovkyně, tak to zní trochu děsivě. No, bylo to děsivé, já vím, že jsem se vtedy zlakla. Najprv jsem jim fandila, že mama to jakože hovrá, a potom jsem se zlakla a potom ji pustili. Hmm.
Dostáváme se k další písni. Kapela Anthony and the Johnsons zahraje skladbu Hope There Is Someone. Čili opět prosím něco k té písni řekněte, kromě toho, že ji pravděpodobně máte ráda. Mám ju ráda, že snad se někdo najde, kdo se o mě postará, keď budem mrtvý. To je krásné. Se Zuzou Piusy se bavíme nejenom o jejím posledním filmu, který není dokumentární, ale hraný ze Šílet, ale zajímavé také je tedy to, že jak jsme v úvodu řekli, 90. léta jste měla spojená hlavně s divadlem, tedy s divadlem Stoka, což byl prostor, ve kterém jste ve svých písních, ve kterém ve svých písních značení a s láskou zpívala také vaše sestra na prvních deskách kapely Živé květy, se kterými se proslavila. Tak přibližte nám tohleto místo, vlastně tu atmosféru právě těch 90. let Bratislavy. Tak to bylo presto také tvorivé období v té kultuře, nejvíc asi. Zároveň došlo k rozdělení Československa, no, to znamená, no, že vlastně Bratislava se procházela dost vlastně radikální proměnou. Jak bylo důležité vlastně to rozdělení pro vás v rámci té atmosféry, která na Slovensku třeba i byla zobrazována právě tvorbou v divadle Stoka? Tak já jsem dost trpěla, keď se rozdělilo Československo. Já myslím, že keby mali o tom rozhodnúť občania, tak to Československo sa nikdy nerozdelí. Ale takto sa to lepšie sprivatizovalo. Myslím, že to bolo hlavná príčina, lebo proste Mečiar a Klaus sa rozhodli a tak to sprivatizujeme. A si to vlastne tú krajinu rozkradli. A nemôžeme sa tváriť, že to tak nebolo. Takže to... Tak ja to stále berem ako že... Jeden múdry človek povedal, že rozdelením ste sa stali malými. A Československo niečo znamenalo. A my sme sa stali malými a potom budeme... Vlastne by sme sa krásne doplňali. Ja si myslím, že... A vlastne ja, keď som začala žiť v Prahe, tak je to absurdné, že mne sa napríklad stalo... Mám 9-ročného syna, žijem v manželstve s Vítom Janečkom a keď som požiadala o trvalý pobyt, tak ma navštívili, ako navštívala ma polícia a zisťovali, že či žijem s Vítom Janečkom a že či to není fake. A takže to je také dosť... A to sa vám zrazu stane a to je... Myslím, že to je tým rozdelením, veď ja tu môžem hovoriť slovensky, vy mi rozumiete. Ja viac čítam po česky ako po slovensky. Celé je to také, no. No, když se vrátíme, ale ještě tedy k divadelní vaší činnosti. Áno, tam som mala, tam bola tá otázka, na ktorú som nezodpovedala. Tak bolo to také tvorivé obdobie, kde sme v podstate niekto privatizoval a niekto tvoril a bol idealistický debil. No, a to si myslím, že ja som bola ten, alebo my v Stoke sme boli tí idealistickí debili, ktorí videli iba to divadlo a videli iba to krásne a teraz budeme tvoriť a ľudia sú na nás vedaví a potom vlastne my sme sa stali z Stoka taká najväčšia opozícia, ten náš priestor proti mečiarizmu. My tam mali proste tie debaty a chodili tam tí politici. My sme im dávali priestor a robili sme to preto, lebo sme o tom boli presvedčení, že to, v čom žijeme. Viem, že nás aj sledovali nejakí siskári, tam chodili. To bola sranda, že oni tam sadli do tej krčmy a teraz ste videli, že o 10:00 niekto pije whisky drahé. A tak to mi niekto povedal, no lebo to sú policajti. A tak ako oni vlastne nás nejako monitorovali. Lebo ten priestor bol taký a my sme vlastne nedostávali ani tie štátne dotácie, aby sme mohli to divadlo robiť. Robili sme to fakt, že tak ako dosť no tak značenia, no. A potom prišla tá ďalšia garnitúra a tá vám to divadlo zbúra, lebo sa stavia nejaký sklenený proste dom obchodný a tá Stoka by to nejako špatila. A vlastne je to celé o tej kultúre, že vlastne nabehli tí ľudia,
to je jedno, či je to Fico, alebo či je to, či sú to tí KDH-ci, ktorí obsadili Bratislavu, ale tí vlastne zbúrali tú stoku, lebo ona je taká škaredá, chodia tam takí divní ľudia a to by nám to tu tak špatilo. A vlastne, že to není nikdy, že dobro, zlo, Mečiar a Dzurinda, že keď vidíte, že ten Dzurinda vlastne ho absolútne ani nekritizovali, ani médiá ho nekritizovali, mne to povedal raz Šimečka, že mali sme zakázané kritizovať ľudí z SDKU, pretože sa báli Mečiara. A robili, kradli proste rovnako ako ten Mečiar a tak vznikla vlastne spis Gorila, lebo to ukazuje na tie kauzy toho Dzurindu. Jak si rozdeľovali proste Penta si tam rozdeľuje majetky štátu a vlastne si poviete, že jak sa to dá. Ja som sa tuto s vašou kolegyňou rozprávala na chodbe a presne, že zaznelo, že dobro, zlo, ale si myslím, že to tak není, že my musíme sa snažiť o nejaké princípy a o nejaký právny štát a nebudem sa pozerať na to, ja poviem, toto Fico robí dobre. On naozaj, vidím jeho tlačovky a vnímam, že áno, on to dobre uchopuje. A preto má tie percenta. Proste je to tak. No, když tedy tady toto nějakým způsobem vezmeme v potaz, tak věnujete se vlastně vůbec divadlu ještě dosud? A já by som sa aj rada, lebo je to také strašně také uvolňujúce, že hlavně to... keď je to autorské divadlo, že to je úplne perfektné robiť s ľuďmi, ktorých máte rád a sa s nimi stretnúť a niečo vymýšľať. To je taká radosť, ako taká radosť z toho ide, keď potom to aj hráte. Ale nemám tu takých ľudí, s ktorými by som vlastne také divadlo mohla robiť. Vy ste prostoku dělala zejména kostýmy a scenografii. Tak som začínala. Hej. Ano, čili výtvarná linka u vás byla velmi důležitá, možná stejně silná jako ta filmařská, tak proč nakonec zvítězilo to rozhodnutí stát se dokumentaristkou? Viete čo, lebo som presne narazila na to, že zrazu som zistila, že ta práca toho kostýmového výtvarníka je napríklad vo filme, aby nejaká herečka si zakryla, že má veľké brucho a aby vyzerala dobre a vlastne vy... Neviem, také sa mi to zdalo málo zaujímavé. Že ma to nejak neuspokojovalo a ja som vždycky milovala dokumentárny film a zrazu som sa proste si povedala, že by som to chcela robiť a tak som to cítila, som sa prihlásila do školy. A tak to robíte? Tak to robím. Dobře, dostáváme k poslední písni, protože dnešní vizitka už musí končit. My děkujeme také za všechny ohlasy našich posluchačů, které přišly e-mailem. Na mátko vybírám jeden z nich. Milí ve vizitce, chtěla jsem pracovat, ale rozhovor se Zuzanou Pius je tak zajímavý a vážná témata s takovým vtipem zvládaná, že sedím a poslouchám a směju se jako blázen té tragikomedii. Díky moc, Nina Rutová. Tak to má potěšilo. Tak pozdravujeme naše posluchače také. No a teď už se dostáváme k poslední písni zpěvačky Tracy Chapman, skladba All That You Have Is Your Soul. Co byste řekla k tomu? Prostě Tracy Chapman milujem a ťažko sa mi vyberalo nejakú jej pesničku, lebo všetky sú úžasné. Je to moja láska, Tracy Chapman. Dobrá, táto píseň uzavře dnešní vizitku se Zuzanou Piusy. Díky moc za vaši návštěvu a hodně štěstí v další činnosti. A ja ďakujem, že ste ma zavolali. Rádo se stalo, od mikrofonu se loučí Ondřej Cihlář.